Gitalgipa video-na rimchaksoa, indakemina torokchi record ka·na man·jachim, indakemina na·song ia biapko na·song niangna gita man·gen, biaprang dakpile an·chingjok aro mande bang·jok aro mande dakpile sakpilgija na·tok ong·jokmo. Aro na·songko mande bang·ako dakpile na·song niangna gita man·gen. Aro ia angni video-ko na·song niangbo, ia angni video-ko na·song niangna gita like ka·angbo aro subscribe ka·angbo aro na·songni chanchere nakko tepna gualnabe aro na·songni dakpile nina ma·dakgiparangko nigen na·song dakpile niangbo aro na·tokrangko niangna gita man·gen na·song ia na·tok dakpile mandesa ong·nade am·sija mande kadimo. Indakemina angade kudin mesokangen. Iakon dakpile na·song ia biapko niangna gita man·gen. Manderangni ia bilsi haogipa biapko rim·aha. Dam dal·gipa ia wariko rim·a. Indakemina Cha·chigre Reserve. Cha·chigre Reserve-ko bilongen dakpile na·tok dala dala donga. Na·songko niangna gita man·gen. Joljol niangbaha. Parangin na·tok reserve-ko rim·enga. Na·song da·o niangenga. Ian da·o, ian da·o. Ia biapona sokbahajok. Na·song niko da·o niangna gita man·gen. Ian da·o mande bang·ode. Dakpile mande bang·jok. An·ching an·chinga. Aro na·tok reserve rim·engjok aro dakpile gari bang·jok. Manderang bang·a. Ia mai? Mai tani. Oh, dokan. Na·tok rim·a kadingna mo. Oh, dakpile. Na·tok rim·enga. Aro chi gam·enga mo. Aro chi dal·aia. Indakemina da·o re·angjok. Chi bak na·tok man·a dal·a man·ongorok man·jongorok mo. Da·o nina gita mo. Ian na·tok man·a kande namen gita. Ia na·tok man·a kande. Ia na·tok dal·gipa man·enga, nibo. Ian nampengaba. Na·song niangna.